gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Við erum að skella okkur í svona málefna umræðu sem við erum með hérna fyrir kosningarnar til þess að eiginlega ítrekka það fyrir okkur sjálfum og fyrir stjórnvöldum og þeim sem eru að bjóða sig fram að það eru ekki síst kannski kjósendur og við svona almenningur sem að þurfum eiginlega að ítrekka hvað er kosið. Þannig að við svona veltum fyrir okkur hvað eru kosningamál og það er eitt mál sem er að okkar mati mjög mikilvægt kosningamál og það er fátækt á Íslandi og eiginlega aukin fátækt á Íslandi. Og til mín eru komnar 3 góðar konur sem þekkja til þessa sviðs. Það er Laufey Líndal Ólafsdóttir Peppari, en Pepp eru samtök fólks í fátækt. Vilborg Oddsdóttir félagsráðgjafi hjá hjálparstarfi kirkjunnar og Kristín Heba Gísladóttir framkvæmdastjóri Vörðu rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins. Kæra þakki fyrir að stökkva borð. Takk. Og ræða þetta svona málefni sem er svolítið það er svona svolítið skugga málefni sem að kannski er ekki endilega auðvelt að afgreiða svona í pallborðsumræðu stjórnmálamanna á auðveldan hátt. Þetta er svona viðamikið og oft kannski gripið til skyndilausna. Get ég ímyndað mér fyrir kosningar eða hvað segið? Hvað líst ykkur á kosningabaráttuna núna? Hvað þetta málefni varðar? Hvað segir þú, Kristín? Mér finnst reyndar alltaf talað fátækt og mér finnst það líka í forsetakosningunum meira en ég bjóst við. Kannski er maður ekki alveg svona dómbar á það því að maður er svona kannski svolítið mikið að spá í þessu dagstaglega í vinnunni bara en ég held að ég hef alltaf mér langar bara einhvern veginn að trúa því að flest okkar viljum ekki að það sé svona mikil fátækt og að við búum í mjög miklu velsældar samfélagi það sem svona ójöfnuður verður rosalega mikið óþægilegur, þú veist, þegar hann eykst, og mér finnst, fólk sem ég tala við með mismunandi stjórnmálaskoðanir almennt vera sammála það að við viljum ekki vera með fátækt fólk og fátækt börn en það er svo, hins vegar kannski gerist ekki rosalega mikið í því að leysa það, en því, já. Hvað veist þér það, Vilborg? Þetta kemur alltaf upp og eins og ég segi, umræðan fátækt hefur alltaf komið upp kringum kosningar og kringum jól. Þannig að nú erum við að sameina jól og kosningar. Þannig að það er kannski spurning hvort að við getum verið ennþá öflugra að ræða fátækt á núna. Það sem nú er ég búin að vinna í þessum málaflokku yfir 20 ára, þannig að mjög margt breyst. Margt í batnaði, bara segja það. Til dæmis bara umræðan og viðurkenningu að það sé fátækt á Íslandi. Það var ekki þegar ég var að byrja að vinna og það er svona einn og einn hlutur svona gengið í gegn sem við kunum tala seinna ef það er það. En það sem að ég finn mesta munin á er ekki beint aukningu á þeim sem eru að leita til okkar, heldur þeir sem eru að koma að þeir eru í svo miklu meiri vanda en þeir voru áður. Vandi þeirra vex. Og það er alltaf, hvernig á að mæta þeim er náttúrulega mjög flókið að þetta eru mismunandi einstaklinga, þetta er ekki bara eitthvað eitt. Þannig að við þurfum kannski að fara að huga því hvernig við ætlum að grípa til aðgerða sem að beina svona að einum ákveðnum hóp en ekki svona stóru mengdinni. Við höfum alltaf hallast að því að vera með svona altækalausnir en minna sértækum. Það er svona hluti af því sem þarf að huga af og kannski spyrja stjórnmálumenn hvernig þeir sjá það eitthvað fyrir sér. Við höfum beitt þessu barnabótakerfinu, húsnæðisbótakerfinu og öllu þessu til að minnka og fría skólamáltíðir og allt þetta kemur sér ágætlega en til að komast ennþá lengra þá þarf að huga svona sértækum aðgerðum.
En það sem ég finnst allra verst, þegar ég maður halda áfram, við þessar kosningar, eru hvernig vera að íta 2 hópum saman sem búa við kröpp kjör. Annars vegar það, til dæmis fólk á örorkubótum, einstæðir foreldrar, og svo innflytjendur sem að vinna á lægstu laununum, að það sé vera að kynna það að þeir sé að taka af hinum hópnum. Þeir hefðu það svo miklu betra ef þessi hópur væri bara ekki á landinu. Og þetta er það sem ég finn fyrir og fann að finna fyrir hjá Íslendingum sem bara koma til okkar sem hafa mörg ár lifað við kröpp kjör, en fann að segja það við þurfum að losna við þessi innflytjendur til að ég hefa það betra. Þetta er alveg nýtt og þetta er náttúrulega bara mannanna verk og stjórnmálana sem að hafa komið þessu á dagskrá og það þetta sem að ég bara svolítið fjúrið yfir Af því að það virðist svo sem ekki benda neitt raunverulega vísindalegt til þess að þessi sé raunin. Það er hópur sem að vinna ótrúlega bara lág laun og bara störf sem að enginn vill vinna og maður bara ekki alveg að sjá bara hvað tæki við ef við myndum vísa þessum hópa öllum á landi hver á að vinna vinnuna þeirra. Það bara, ég er ekki að skilja samhengið í þessar umræðu, ég verð bara að segja það. En þetta er kannski eins og manni finnst stundum að því beinlínis hlutirnir eru teknir úr samhengi líku við af ásettu ráði til þess að koma einhverjum pólitískum skilaboðum áleiðis eða eiga auðveldur með að réttlæta eitthvað aðgerðarleysi eða einhverja aðgerðir. Hvað finnst þér þessa umræðu Laufey? Hefur þið fylgst með? Já, mér finnst reyndar svolítið magnað eins og við sáum í til dæmis í forsetakosningunum. Mjög minnist að einhvern tímann þegar frambjóðendur voru að metast hver þeirra hefði búið í blokk. Þannig að þetta er þú veist, það er aðeins þú veist, þó að það sé náttúrulega, þú veist, ennþá alveg hellingur sem þarf að berjast fyrir og allt þetta, þá er allavega finnst mér umræðan svolítið vera, hún er að mjekast áfram og ég held einmitt að það sé bara, þú veist, að því að við sem vinnum í þessum geira og höfum verið lengi, ég einmitt eins og Vilborg hef verið í cirka 20 ár viðlöðin félagastarf og svoleiðis, að umræðan er svolítið að þokast kannski í okkar átt, þú veist, bara með það að það er meira umtal. Ég er ekki að segja að það sé einhver fullnaðarsigur unnin í því, en þetta er allavega núna komið svolítið í umræðun og það er alveg þú veist, eins og ég segi, þegar forsetaframbjóðendur er að metast hvert er að hafi, þú veist, búið við hafi einhverja reynslu af fátækt eða einhverju jaðarsetningu, þá þá er kannski smá búið að þokast áfram, en bara svo ég horfa á eitthvað jákvætt, en þú veist, samt sem áður þá er þetta náttúrulega eins og Vilborg var að nefna með einmitt þú veist, að það er hóparígur einhver komin inn, og ég held að sé, þú veist, ekki bara innflytjendur, það eru náttúrulega hælisleitendur sem eru svolítið á botninum á tunninni þarna, það er bent á sem blóraböggla, en þú veist, að því að einmitt, ég hef verið í félagasamtaka geiranum það lengi og náttúrulega hef reynslu af að vera einstæð móðir til 29 ára núna, að þá var ástandið okkar, eða þú veist, aðstæður okkar voru ekkert betri áður en það voru hælisleitundur og mikið af erlendu vinnuafli. Ég meina þú veist, við bara lítum á þetta fólk sem samherja og við höfum verið mjög föst á því til dæmis í starfi PEPsins að það er engin aðgreining, við erum ekki að líða það, við erum bara öll í sama bátnum, við sem búum við krappari kjör og höfum reynslu af þeim. En hvað kemur þá einmitt kannski samanburður eða samkeppni þegar einhverjir sem að hafa kannski þá ágætt eins og þegar þeir eru að tala kemur það oft til að fólk er eins og segja hver eru viðmiðunarmörk eða skilgreiningin á fátækt, er hún á hreinu á Íslandi finnst ykkur? Hún er ekki á hreinu, ég meina þú veist, við sem störfum í geiranum náttúrulega vitum alveg munin á fátækt og blankhettum, en fátækt er náttúrulega, þú veist, viðvarandi, en blankhet eru bara tímabundin. Hins vegar geta langvarandi blankheit leitt til fátæktar,
En sko þetta með hópa myndunum, það er svo margt sem hringi bjöllu fyrir mér sko, sérstaklega hvað varðar hælisleitendur. Að það eru alls konar svona mýtur sem fljúga þú veist, hvað fólkið að fá, þú veist, til dæmis frá ríki og sveitafélögum, sem náttúrulega bara alveg út í kortinu og ekkert í neinu samhengi við raunveruleikan. Fólk, þú veist, það hefur verið að segja að því sé skaffað húsnæði og sé að fá einhver 100.000 mörg 100.000 krónur á mánuði, þú veist, í sem sagt framfærslu sem náttúrulega bara alls ekki satt. Þetta fólk bara nákvæmlega í sama bátnum og við, nema bara það að þau eru ofta ekki með sama stuðningskerfi og margir Íslendingar hafa, ekki allir, sem eru náttúrulega mjög einir á báti, en það er raun að segja. En þetta minnir mig svo á líka bara umræðuna til dæmis eins og einstæða foreldra. Að það er búið að horfa öfundaraugum út í meðlagið okkar og barnabæturnar og þú veist að við fáum hærra, þú veist, sem er náttúrulega bara augljóst jöfnunartæki, þú veist að við þurfum náttúrulega meira til þess að lifa af bara með einar tekjur á heimili. En já. En það er kannski það sem að finna núna í þessum kosningu sem ekki áður, að þetta nýtt. Það er verið að nýta þetta til að ná sér atkvæði og það er eitthvað sem er alveg nýtt, af því að í síðustu alþingiskosningum og sveitarstjórnarkosningum voru líka sumir innflytjendur, það voru líka hælisleitendur innflytjendur, en það var ekki nýtt. Við hefum haft svona virðingu einhvern veginn fyrir því og fjölmiðla líka að fara ekki út í þetta skítkast. Það er engin gríður núna. Nú er bara einhvern veginn allir á þessum bát. Og það sem er svo erfitt að höndla, því að svo erfitt að snúa þessu við og fólk bara vill ekki hlusta rökin, sko, því að bara þannig að það er erfitt að vita núna. Og finnst þér þú verða vörð það að þeir sem eru að leita til þín til dæmis að þeir bara finni fyrir þessu og líði raunverulega finni alveg ekstra vanlíðunar kannski vegna þessa viðhorf sem er svona ríkjandi? Sko, ekki hjá innflytjendum sem eru að koma til okkar. Sko, við erum einstaklega aðstofa fólk sem er með kennitölu, sko, já. Er það annað á vinnumarkaðan eða með atvinnuleysisbætur eða hvað sem er. En við erum fann að finna mun hjá Íslendingunum sem koma. Að þeir eru farin að fara í þennan sama gír og stjórnmálamenn farin að trúa þessari mýtu. Og það er það sem er svo erfitt og það er það sem að, þú veist, maður finnur spennuna sem er fann að myndast í biðstofunni og svona í kringu þetta og þetta er eitthvað nýtt sem maður hefur bara aldrei upplifað áður í öll þessi ár og þá er náttúrulega komin svo hættulegan stað þegar við erum fann að finna bara þessa spennu á milli hópa og þetta er bara mannanna verk, ekkert öðruvísi og einmitt þeir sem að græða á þessu eru þeir sem að hefja umræðina. Og það er náttúrulega líka sko, svona sem þeir sem eru að kjósa og er að pæla í hvort þeir eru að kjósa breytingar og hvernig þeir eru að kjósa þá kannski afvegaleiðist umræðan það mikið að menn átti sig ekki einu sinni á því að vera að kjósa einhverja sem að vilja bót þá allar raunverulega bót heldur kannski kjósa óvart þá þeir halda þetta sér bótin. Já, þetta er náttúrulega að vera taka umræðuna frá því hvernig við ætlum að leysa þennan vanda sem er fátækt, sem er svona mjög flókið umræðu efni og mjög flókið að leysa. Það er ekki bara gert með, þú veist eins og ég sé oft, það er ekki bara gert með einni hækkun, þó það muni skipta mjög miklu máli fyrir mjög marga, þú veist að fá 50 krónur meira mánuði, en þegar fólk er búið fátækt í fjölda ára, þá er svo margt annars sem fylgir með og hvernig ætlum við að vinna með það. Þetta er flókið og það þarf bara góðan tíma og góða þolinmæði og sértækan stuðning til að leysa þennan vanda. Það er bara ekki gerð með einhver einum spelli hingari, sko. Nei. Og ég held að sé bara mikilvægt að horfa á, sko, þegar við verðum að tala um innflytjendur að horfa á sko einhverja heildamynd þar að því að sko atvinnuþátttaka innflytjenda er gríðarlega há á Íslandi og ef maður sko til dæmis atvinnuþáttöku innfæddra kvenna og innflytjenda kvenna að þá er talsvert hærra hlutfall innflytjenda kvenna til dæmis í fullu starfi samanborið við innfæddar konur og ég meina við stöndum bara gríðarlega vel hvað varðar atvinnuþáttökuna. Við sjáum líka bara innflytjendur í rauninni halda uppi heilu starfsgreinunum. Ræstingar
til að mynda eru bornar upp á innflytjendum. Það kom nú fram í skýrslu sem þið gáðu út að það var nú ekki mjög falleg mynd af stöðu ræstingafólks. Akkurat, en sko þessi umræða, mér finnst svona vanta samhengið í það að hver á að sjá að ræsta, hver á að vinna í ferðaþjónustunni, síðan auðvitað líka hátt hlutfall innflytjenda bara í fræðslustarfsemi, í skólum, frístund, þess áttar, líka í heilbrigðiskerfinu. Þannig að við erum bara komið vinnumarkað sem hefur þörf á vinnandi hendum innflytjenda og innfæddra. Þannig að það verður að taka það inn í reikningin og síðan eru þetta var í skýrslu OECD sem kom út núna fyrir vetur, þá kom fram að kostnaðar eða útgjöld heilbrigðiskerfisins eru lægri til innflytjenda heldur en innfæddra. Það kom líka fram í svari fjármálaráðherra við fyrirspurn þingmanns að svona tilfærslur í kerfinu eru lægri til innflytjenda heldur en innfæddra. Þannig að en á sama tíma erum við með hóp sem stendur vera við fjárhagslega heldur en innfæddir, erfiðara meðan öndum saman og í meira mæli við efnislegan skort og staða innflytjenda á húsnæðismarkaði gjör ólík stöðu innfæddra. Það sem eru mun meira mæli á einum almenna leigumarkaði er að flytja bara mun oftar heldur en innfæddir sem og það verður líka taka skoða það að hæsta hlutfall innflytjenda er fólk með börn og það eitthvað að vera í húsnæðisöryggi er bara mikið óöryggi fyrir fólk að búa við. Þannig að mér finnst svolítið hefur þótt skorta mjög í þessu umræðu einhver lýsing á raunverulegu gildi innflytjenda í okkar samfélagi og stöðu þeirra. Nú rættum við saman einmitt í fyrra manni, þá var útkomin þessi skýrsla sem þið létu gera eða gerðu stöðu ræstingafólks og það var svolítið sláandi manni það sem hún sagðir að það er ekki bara þetta sem sagt fjárhagslega fjárhagslega staða og húsnæðisstaða heldur líka félagslega staða að það var meira og minna voru þessir starfshópar eða einstaklingar voru einangraðir eða frá öðru starfsfólki á vinnustöðum oft ef það var einhvers konar útvistun í gangi var það ekki. Já, það sem við vitum er bara kannski sú starfsgrein sem hefur hvað mest verið útvistað í, þá er það ræstingar og yfirleitt svona fyrsta sem gripið til meðal annars af hinu opinbera þegar það á að spara hjá stofnunum að útvista ræstingum sem þýðir að þú vinnur eitthvað staðar alla kannski vinnudaginn en þetta er ekki raunverulega vinnufélagaðínu sem þú ert þó þú vinnir hlið við hlið og það er bara margt sem ég held að sé gott fyrir okkur að muna og velta fyrir okkur mismunandi aðstæður fólks af því að við erum líka tiltölulega nýbúin að vera að skoða stöðu láglaunakvenna það var svona og þá sáum við til dæmis að klínist þunglindi og kvíði og streita og herri meðal kvenna á lægri launum og svo sáum við líka að konur á lægri launum voru meira mæli með áhyggjur af heimilinu sínu og börnunum sínu þegar það voru í vinnunni heldur en konur á hærri launum og það var mjög góð kona sem benti mig til dæmis að þú kannski vinna á leikskóla og fara ekki að hafa símaðinn hjá þér meðan þú ert í vinnunni og kannski með veikan úling heima eða eitthvað og allt kannski sem að við mörg tökum bara svo gefna við getum hatt síman okkar, við getum skotið sem bara til læknis alls konar svona hlutir eru ekki lífsskilyrði margra og það hefur áhrif á hvernig okkur líður og hvernig við náum að púsla þessu lífi saman. Og hvaða þetta eru eins og þú segir og þið alltaf lýsa, þetta eru svona nokkrir samhangandi þættir eða áhrifavaldar og svona fátækt fer yfir mörg svið en menn lýsaði oft sem einmitt svona einhverjum vítarhring að það sé einmitt erfitt að komast út úr aftur og þar sé einmitt tilfinningar eins og skömm þannig að bjargarleysið einhvern veginn ágerist frekar en hitt ef þið ættu að nefna ef þið ættu svona spyrja til dæmis stjórnmálafólk fyrstu spurninga bara hvernig þetta rjúfa svona vítarhring þið með einhver svoleiðis
er það hluti af einhverjum skyndulausn? Eða hvernig þetta rjúfa þennan vítahring fátæktar? Sko, náttúrulega, í dag myndi ég segja númer 1, 2 og 3 húsnæðismál. Bara, sem fyrstu lausn, bara bráðbera húsnæði, einhver staðar og ódýr bara. Það hjálpar öllum. Það bara húsnæðismarkaðan er að fara með fólk. Bara fara með fólk. Og svo náttúrulega hækka laun. En svo svo margt annað bara, sko það sem ég hef séð í gegnum vistar og ég ætla að sjá er að við erum að sjá mikið á konum sem með sko óuppgerðar krísur eða svona áföll í æsku. Það getur verið sko kynferðisleg misnotkun, líkamlegt ofbeldi, andlegt ofbeldi, bæði kannski að foreldri, maka, og þetta svona, hefur aldrei verið boðið upp á það að vinna úr þessum áföllum. Þannig að þú lendir endilega svo þunni eigin þröskuldum. Þú kannski ætlar að hefja nám eða hefja einhverju vinnu og svo kemur eitthvað áfall að þú hefur ekki það sem þarf til að mæta áfalla því þú hefur ekki fengið vinna með þetta stóra áfall inni í þér, þetta tómarúm, þetta erfiða. Og þetta myndi ég segja einkennir svolítið stóran hóp af konum sem að koma til okkar, alls ekki öllum bara, ég vil segja það, en svolítið stóran hóp. Því nú ég búin að tala við sko, þúsundir kvenna og við höfum verið að fara með svona þessi námskeið til svona 2 ára styrkinganámskeið fyrir, við erum að staða með 5. hópi núna einmitt út af þessu. Og þannig að það þarf að fara svo langt tilbaka, við þurfum að breyta svo miklu hjá okkur til að bara koma í veg fyrir fátækt og félagslega einangrun og einmannaleika sem kemur sem fylgifiskur þarna sem hræðilegur fylgifiskur og það þarf að gera svo margt, þetta bara heilt blæfengum að úrræðin sem við þurfum að fara að breyta í okkar samfélagi vera manniskilegri hvort við annað, þegar vænt hvort annað, hætta þessum hraða og átökum og fá einhvern veginn, við þurfum bara að fara tilbaka og vera bara manneskilegt samfélag. Þetta svona hluti af hvað maður segir bara ómanniskilegt samfélag sem við erum búin að fara inn í síðustu 10 árin, bara ágerast på hverju ári. Og þannig að þetta flókið, en númer 1, 2 og 3 myndi ég segja í dag, húsnæði, bara byrja þar, því það er það allra bara brýnasta í dag. En þú myndir einmitt vera með það húsnæði og það sálfræði aðstoð eða andleg aðstoð, þetta eru nokkri svona margir þættir og framfærslæðin, eða launin, hvaðan sem fyrir koma. Þetta eru margir þættir og náttúrulega... En kannski ekki svo margir, það ekki eitthvað 100. Þetta væri samt hægt að þú geti búið til svona eitt lykil með nokkur. Já, þú þurfum bara að byrja strax í ókeypis sálfræði aðstoð, ókeypis geðlækni þegar verður fyrir áföllum, og allt þetta sem að þú hefur ekki verið að fá, menn og sumar þessar konur er búin að byrja sem áföll í bara 10 ára en hafa hvergi haft tækifæri til þess að vinna sig gegnum þessar hluti og svo hefur þetta áhrif sem þú segir þessi vítahringur á börnin þín og allt saman, þannig að maður þarf einhvern veginn að hvar ætlum við að rjúfa þennan vítahring og hvar ætlum við að bara að segja nú hingað ekki lengra og það er bara komið að því. Og við vitum allar sem sittum hér og allir að þetta er náttúrulega pólitísk ákvörðun númer 1, 2 og 3 og það er bara að hefja, standa og byrja. Það er einmitt að því að þú segir að þetta er flókið vandamál og við vitum það líka að þetta að því að það nær til margra þátta og vefur upp á sig og verður það náttúrulega dýrara fyrir samfélög að kljást við, en á hinn bóginn má segja það má ekki verða afsökun fyrir stjórnvöld til aðgerðarleysis að segja að þetta eru svo flókið vandamál og við getum nú ekkert gert að vera með eitthvað einstaka átak eða minna, að því að það er nú samt búið að sýna fram á leiðir sem hægt er að vinda ofan af þessum vanda með nokkrum svona samhangandi aðgerðum. Hafið þið rannsakað þetta, Kristín Heba? Nei, við höfum ekki verið að skoða áhrif einstakra aðgerða sérstaklega, en það eru samt svona við erum kannski svona aðeins að bíða eftir að sjá, en við sáum samt til dæmis þegar við lögðum fyrir könnun við leggjum alltaf fyrir árlega eina stóra könnun
og við sáum til dæmis á milli ársins 2023 og 2024 að þá svona lækkaði örlítið byrði húsnæðiskostnaður með leigjenda. Ég ekki að segja að sé gott, byrði húsnæðiskostnaður hjá leigjendum mjög háur og fjárhagsstöða leigjenda í meira mæli verri en mun meira mæli verri en þeirra sem eigin húsnæði. En þar sáum við að hann var ekki að byrði húsnæðiskostnaður var ekki auka sem við höfum séð fram að því og á því tímabili kom inn hann aukalega húsnæðisstuðningur sem við erum að vona að hafa áhrif. Við erum líka að skoða hvort að foreldrar hafa ekki efna á greiða fyrir skólamáltíð fyrir börnin sín, þannig að það verður mjög gleðilegt að það dettur út það í næstu fyrirlögn og og svo hefur við aðeins verið að hafa áhyggjur af bara svona stöðu barnafólks sem að versnaði frá 2023 til 2024 eða svona vísbendingar að þar væri svona aðeins verið staða og síðan voru sérst hækka barnabætur núna í síðustu kjarasamningum, þannig að við erum að vona það slá á móti því þannig að þetta allt svona, en kannski okkar áhersla hjá Vörðu hefur verið frá því að þessu batteri var komið á fót var að safna gögnum og greina þau með það markmiði að sjá þá hópa sem verst standa til þess að hægt væri að bregðast í stöðu þessara hópa og við sjáum alltaf bara mjög skýra mynd og svo hefur reyndar við gerum við þetta rannsóknir bara á launafólki innan ASI og BCB en svo hefur líka rannsakað stöðu fatlaðs fólks og myndin sem blasir við okkur bara mjög skýr að það fólk sem á örorkulífeyri, endurhæfingarlífeyri og örorkustyrk sem að stendur allra verst þeirra hópa sem við höfum skoðað í okkar samfélagi og það algjörlega óboðleg staða. Hún rauninni, og hún í boði stjórnvalda algjörlega það ekki hægt að neita því held ég og síðan það einhleypir foreldrar og svo innflytjendur og svo leigjendur. Þannig í mínum huga þetta verkefni ekki eitthvað óyfirstíganlegt. Þetta ég held að með því að einblína á þessa svona 4 hópa, ég veit ekki hvort það sé eitthvað sem ég að gleyma. Það eitthvað kannski, við höfum ekkert skoðað fólk sem komið á sérst eldri eða komið á lífeyri, en það örugglega líka þar einhver hópur, en þetta þeir hópar sem við höfum séð að hópar sem búið í þessum hópum fólk sem býr fátækt og þannig að með myndin svo skýr þannig að það væri þá bara að nálgast þetta verkefni sem eiginlega búið að lista upp bara í mínum hugur það náttúrulega hjálpar gríðarlega mikið til að hlýtur að vera það hlýtur að vera hægt að svona hjálpa stjórnvöldum að takast á við vandan en svo alltaf þessi spurningum blessaðar skýrslurnar og þegar hvort að vilja náttúrulega hvort að eitthvað tekið marka á slíkum rannsóknum og annað, það lítur að vera svolítið. En svo erum við auðvitað líka með vinnandi fólk sem að býr við fátækt bara, það það, en það náttúrulega miklu minni hópur en það líka til. Það náttúrulega kannski lýsi svolítið að því ég kemur áður fyrir málefnum fatlaðra, var að vinna þar lengi og þessi vannmáttur kerfisins ég alltaf lýsi sig því að við erum alltaf yfir skýrslugerðum þegar ekki var einn úrræði fyrir börnin þegar foreldrar sem voru bara í örvendingu þá var alltaf boðið upp á nýja greiningu og svo röðust greiningarnar bara í hillurnar af því að það var ekki til úrræði, þá var þetta friða þeir smá stund þannig að við erum alltaf að búa til ykkur skýrslur allt mögulegt, við vitum ástandið við þurfum bara að fara að bretta upp ermar að fara að vinna og við vitum það að við tökum bara eitt skref í einu, eitt bita og það eins og þú segir, það aðeins að skila sér eins og þetta með fría skólamáltíðar, frí skólagögn, tannlækninga barna. Við höfum smá sem að vera að stíga svona lítil skref sem skipta gífurlega miklu máli þegar maður horfir tilbaka. Og við þurfum bara að halda áfram að taka hinn skrefin líka. Láta peningana fylgja með sjálfræðaðstofanir sem kom aldrei frá ríkisstjórninni, og bara við eigum fullt af flottum tillögum. Við þurfum bara að fylgja þeim eftir og það sé komin át í lífið. En við þurfum bara að hætta þessum yfirlegu greiningum og fara Ég vil taka upp samt eða hanskar fyrir skýrslurnar eða svona ekki bara því að Kristín Nei, það nú er það ekki samt aðalatrið ekki mitt gott að fá vandaðar rannsóknir þar sem hlutinir eru settir í samhengi þannig að það sé kannski ekki hægt að afgreiða málin svo einfaldlega en ef ég hugsa nú setjum í þín spor að þú ert að segja að
skýrslu, það er alltaf annarkvort eða, skýrslutan eru gerðar og það verður einhvers konar afsökum fyrir því að gera bara skýrsluna en gera ekkert annað. Svo líður 5 ár og þá er aftur farið út í mjög fína skýrslugerðir og það sem er að vera að gera. Og málið sett í nefnd. Málið sett í nefnd og svo kemur ný ríkisstjórn og þetta fyrir skúffuna. Og ný greining, já. Og allt þetta, sko. En auðvitað, við skal samt ekki gleyma því að það skiptir málið eins og núna í síðustu kjarasamningum, þessi hækkun frá HMS fyrir þá sem voru að fá eingöngu húsnæðisbætur frá þeim. Það skipta máli og leiðin þá eins og frí skólamáltíð. Þetta skiptir máli, skulum ekki taka það frá neinum, en við þurfum bara að halda áfram þessu skrifum að því það er hægt að taka þau og þau eru að virka og þau eru að skila sér. En þau eru ekki tekin, það er bara máli. Reyndar í síðustu kjarasamningum var sérstaklega gerir sérstakki samningarunni fyrir fólk sem starfir í ræstingum til að bregðast við þessari slæmu stöðu sem blasti við þar. Þannig að það var skref til að reyna... Eftir ykkar skýrslu þá. Og baráttu svo auðvitað. Og baráttu í kjölferð, auðvitað, þetta vinnur allt saman. Það er eins og maður hugsa með, þegar fólk er að tala um greiningar eða svona sérfræðingar að segja, sko, við hefum svolítið, Íslendingar svolítið svona duglega að láta greina allt, sko, eins og greina börn til dæmis og jafnvel þá finna þá lausn að gefa þeim lyf eða eitthvað svoleiðis, en aldrei að taka til heildar líðanar eða svona ástandsins einhvern veginn í heild eða svoleiðis. En hvað segir þú, Laufey, um börnin sérstaklega? Því náttúrulega í PEP hafið svona einbeitingur svolítið, er það ekki að líðan barna? Það eru náttúrulega flestar af okkar fólki eru náttúrulega konur með börn og undantekningarlaust eiginlega einstæður maður. Þannig að mér langar að taka undir með Vilborgu skýrslurnar. Nú höfum við líka boðað seti í nokkrum svona nefndum og hjá alls konar ráðuneytum og stofnunum, sko, og tekið þátt í að einmitt vinna í svona skýrslugerð. En og þú veist, þær eru gagnlegar og mér finnst einmitt skýrslur vörðu að undanförnu hafa verið sérstaklega gagnlegar, finnst mér. En það þarf líka aðgerðir og þetta er svolítið svona dygðaskreitinga dæmi, sko, að stjórnvöld oft segja já, við erum að vinna þessa skýrslu, en svo, þú veist, það er aldrei neitt gert. Ég tek undir með þér, Vilborg, með það, sko, að það vantar stórlega á aðgerðirnar. Og þú veist, ef við nefnum börn og ég meina til þess að hjálpa börnum þá þarfst náttúrulega að styðja foreldra, það er náttúrulega bara augljóst. Og ég sá einmitt könnun í morgun sem var að kanna hvað almenningur vill leggja áherslu á í þessum kosningum og þar voru einmitt þessi 3 mál sem við erum búin að vera að tala um það eru efnahagsmálin efst, svo voru held í heilbrigðismál og húsnæðismál, númer 3. Og þú veist, þarna bara dekkum við allan okkar brýnasta vanda. Og ég held einmitt líka með, þú veist, að það eru húsnæðismál og það eru húsnæðismál. Ég meina, þú veist, ég tala frá mínu persónulega sjónarhorni. Ég meina, ég bjó erlendis og flutti til Íslands lokárs 99 og ég meina, það var, þú veist, árið 2000 þegar ég var að reyna að finna mig leiguíbúð, það var ekkit auðveldra þá en það er núna. Það sem að svona hefur breyst er að kannski það er bara, hefur fæst jafnvel meiri harka í það að, þú veist, það er orðið svona svolítið ómögulegra að finna núna og náttúrulega verðin eru komin upp fyrir bara, þú veist, ef ég hefði séð þetta fyrir þá veit ég ekki hvar ég væri, en það er oft gott að við höfum ekki þessa framsýn, en þú veist, það sem að sko var léttir fyrir mig var að fá félagslegt húsnæði. Og það var eftir 3 ára biðlista sem ég fannst nú alveg nógu langur biðtími og ég meina hraktist með sko börnin mín, ég meina dóttir mín er búin að prófa hún prófaði held í 4 eða 5, ég held 5 eða 6 mismunandi grunnskóla. Og þetta er náttúrulega ekki til að bjóða barni upp á, þú veist, að festa hvergi rætur. Og þú veist, þannig að þú veist, húsnæðismálin eru náttúrulega bara, þú veist, brýnasta máli og það skiptir máli líka hvernig húsnæði við erum að berjast fyrir og ég myndi allan daginn mæla með að auka félagslegt húsnæði sem er bara, þú veist, sveitafélögum bjóða upp á og ég meina þetta er náttúrulega í lögum sveitafélög að þau eiga að sjá fólki fyrir húsnæði sem getur ekki séð fyrir sér, þannig að, þú veist, og við erum með eitt lægsta prósentu af félagslegu húsnæði allavega í Evrópu.
Það er allavega mjög lágt, það er 5% í Reykjavík og Reykjavík er með hæsta prósentið á landinu. Þetta er náttúrulega bara algjörlega fáránlegt og það er alltaf mörg hundruð manns á biðlista. Þannig að þarna er náttúrulega bara frekar auðvelt að byrja þarna svona að rjúfa þennan vítahring bara með þessu. Það er líka bara sko stigmað sem er í umræðunni félagslegt húsnæði. Félagslegt húsnæði það á í raun og veru bara að vera hluti af mannréttindum. Þetta er ekki, ég meina félagslegt húsnæði er ekkert slæmt. Þú þarft ekki að vera mjög illa stelltur til þess að þurfa félagslegt húsnæði. En þá komum við aftur að þessu, þú segir stigma og það er svona þessi sem að fólk nefnir oft og þið nefndu hérna einhver tíman í góðu spjalli fannst mér og þar var einstæð móðir sem kom sem hafði eiginlega fengið svo mikla bót eftir að hafa leitað til ykkar í PEP einmitt svona til þess að stilla einhvers konar afstöðu, sín eigin afstöðu til hlutana eða bara í gegnum samræðuna sko, að fengi viðurkenningu á að komast út úr þessari skömm sem hún fann fyrir sko og líka geta þá talað þetta í hópi sem skilur þig. Já, í hópi svona sem eins og hún nefndi dæmið að þurfa að þá var allt í einhver sem skildi þetta að geta kannski ekki að ákveða að spyrja barnið sitt hvort að vildi nokkuð fara í þetta barnaafmæli af því að þá er svona ég las til síðs að gefa peninga eða gefa einhverja gjafir og það voru ekki til peningar og þá frekar að spyrja barnið hvort það vildi ekki að bara hafa kósí kvöld heima og eyða peningur þá frekar í pitsu af því að þá að þið þurftu hvort sem er að borða einhverja svona kostir sko sem að hljóma bara taka náttúrulega mjög mikið pláss í höfðinu og hlýtur að vera líka ákveðin vítahringur þegar menn eru komnir út í svona skömm. Held að þarna komum við líka inn á það sem Vilborg er að nefna áðan geðheilbrigðismálin að þetta er fólk með mikla áfallasögu sem hefur þurft að upplifa mikla höfnun og það er oft mikið valdaleysi líka sem að þau hafa upplifað og líf þeirra einhvern veginn bara markast af þessu eilífa valdaleysi að vera einhvern veginn alltaf undir í undirmáls og börnin upplifa sig líka, já, þetta er ekki beint gott fyrir sjálfstraustið að vera alltaf einhvern veginn, vera alltaf þiggjandi líka vera þiggjandinn í fjölskyldunni, vera þiggjandinn á kerfinu þetta hlutverk er mjög lýjandi og ekki beint til þess að þetta er ekki mjög upplífgandi við skulum bara vera alveg klára því að það voru náttúrulega þetta var mjög pólitísk ákvörðun til þeim sem leggja niður verkamannakkerfi, við vitum hvernig það var þátt verið mikla baráttu Jóhanna Sigurðardóttir á sínu tíma, þá var það samt fellt niður og það var náttúrulega við höfum einhvern veginn ekki náð tilbaka það var kerfi sem dekkaði mjög stóran hóp og svo reyndar frá stéttarfélaginu og kom inn en það gengur bara svo hægt ég maður hvað ég var rosalega bjartsýn fyrir það byrjaði að segja já, loksins er eitthvað að gerast en á sama tíma náttúrulega eftir það þá bara fjölgaði ferðamönnum svo gífurlega og erlendu starfsfólki sem kom að vinna í ferðamannu innanum og tók allan markaðin sem var á lausu þannig að þetta er alltaf svona pólitískar ákvarðanir sem við þurfum bara að vera djörf að benda okkar stjórnmálum núna á að það þarf að þora að gera til þess að í Danmörku í Kaupmannahöfn á dýrum lóðum að byggja bráðabera húsnæði og bjóða ungu fólki og efnaminni að búa þar meðan þangað til að húsnæði fer þá í framkvæmdir og annað slíkt. Við þurfum bara að þora að hugsa út fyrir ramman og í nýju lausnum. Hitt er ekkert að virka. Og líka auðvitað þetta með umræðan eins og þið voru að tala þegar að beinleinis stjórnvöld íta undir það samkeppni milli þeirra hópa sem eru lægstir og eins þessi orðræða kannski að sem stjórnvöld kannski láta hafa eða sumir forráðamenn segja að þjóðin hafi nú aldrei haft það jafn gott og það sé svo glæsilegt ástand á Íslandi og svona maður hugsa börn sem heyra svona og fólk náttúrulega líka, foreldrar en kannski ekki síður börn sem kannski hafa greina ekki alveg á milli og hugsa með sér nú þá er þetta bara okkar mistök einhvern veginn, þá erum við eitthvað svona einstakt dæmi og félags og þessi orðræð öll samfélagskerfin okkar sem hafa svona svolítið brotna niður. Þessar yfirlýsingar heita gaslýsingar. Já, það er málkenningum. Bara bíða eftir að við eigum svo ríkt og flýtt samfélag að það er nógu margir brauðmóla niður sko. Við erum búin að bíða ansi lengi sko. En þá er þetta líka að vera þiggjendur sko, að líta, þá er þetta að taka af fólkinu þetta einhvern veginn sjálfsvirðinguna
að fólk sé líka þáttakendur og gefi af sér sko, fólk kannski fötur í vinnu sé samt í félagslegu húsnæði og sé þar með einhvern veginn það er þetta hugarfar hefur, mann finnst svona það er eitthvað svona nýríkt hugarfar á Íslandi sem ég finnst svolítið erfitt og hafa svolítið ágert það er svona mín tilfinning og þeirra sem koma oft hérna að segja það hefur eitthvað svona klopningurinn á milli líka eins og tveggja þjóða á Íslandi hefur aukist hvað finnst ykkur þetta eða þeir sem að líka og þessi stétt þar sem að fátæksfólk sé orðin stærri eða hópur þetta eru 2 rosalega stóra spurningar fyrir geði sko, samkvæmt könnunum sem við erum að leggja fyrir launafólk að þá er ekki að hækka hlutfall þeirra sem búa við fátækt milli 23 og 24 en ég meina, það er of hátt og það er auðvitað ólíðandi að vinnandi fólk búi við fátækt og slæma fjárhagsstöðu og svo er þetta alltaf hvernig ég var að mæla fátækt þú veist, og hvað er fátækt og ég held stundum kannski dettur mann í hug að þegar okkur er talið trúum að allir hafi það rosalega gott hér að þá ítir það í rauninni sko, það ítir það undir einhvern veginn ég meina það er ógeðslega mikið neysluhyggja og allt það en síðan er sko fátæktin annað og með stundum svona verið að reyna að klína því á fólk sem býr við fátækt að það sé bara ekki nóg ráðdeildasamt og það tengist einhvern veginn mælingunum og hvernig á að mæla fátækt og en ég hef sko mitt sjónarmið er að fólk er bara best til þess falli að meta það sjálft sko en ég held bara í öllu falli að það sé það er bara orðið svo mikla breytingar á stuttum tíma varandi svo margt og það er auðvitað mjög típist að benda á samfélagsmiðla og þú veist en þá fáum við upplýsingu öðruvís og það er ótrúlega mikil neysluhyggja þar sem sýnir mjög glæsta mynd á lífi fólks sem að er ekki held ég almennur lífstíl og það það tósar okkur dálítið í sundur held ég þannig ég held að sko svo en að sama tíma séu þetta líka bara í okkar gögnum að ég menn flest launafólk hefur það gott flest bara í okkar samfélagi hafa það bara ágætt og er í góð húsnæði og er í vinnu og geta farið í sumarfrí og geta lifa bara svona geta farið gert fleiri en bara vinna og vera heima hjá sér og lifað sko, sem ég held að hljóta að vera einhvern veginn markmiðið en það dregur ekki úr því að við erum með hóp sem stendur mjög höllum fæti og er held ég að flestum óásættanlegt að það sé bara þannig ár eftir ár og áratug eftir áratug einhverja svona kannski breytingar hvernig hópunum, ef við erum komið nýjan hóp inn í eru umflytjendur en já, þannig að umræðan er dálítið svona ég held að þetta sé smá eins og þetta að stilla upp mismunandi hópum það að tella ykkur trúum að allir hafa rosalega gott er ekki jákvæmt, það er ekki raunverulega myndin af hverju tölum við þannig það verður eitthvað norm, en ég er að vísi einhverju skýrslu sem ég síðan man ekkert hvað skýrslu er það er ekki gott, en það var einhver að kannski ekki skilgreining á fátækt að fjöldi þeirra sem að kljást við fjárhagslega erfiðleika og félagslega og af þeim sökum hafi aukist einhvern veginn. Þessi telja sig ekki hafa efni á þessum hlutum sem segja það hefur eitthvað ekki sko. Já, ég meina augljóslega hafa þessar efnaðs aðstæður áhrif á fólk. Við finnum það bara öllu fyrir myndi búðuköpum í matinn og margar fjölskyldur að draga saman seglin og spara og suma fjölskyldur geta það. En ég hef mestar áhyggjur af hópnum sem að bjó við
fátækt áður og núna með hærri húsnæðiskostnað, hærri matarkostnað og bara hlutfall hópsins sem með á lægstu tekjunum sem að hlutfallið sem að þessi hópur í nauðþurftir miklu hærra heldur en hjá öðrum hópum. Þannig að svona sveiflur í efnahagslífinu koma verst niður á þessum hópi og ég hef mestar áhyggjur af þessum hópi hvað þetta varðar, en ég veit og maður hefur auðvitað áhyggjur af að þarna eftir að bætast auðvitað inn í hópin, en ég hef ekki séð tölur það að þess sé að aukast. Það er líka okkar tölur sýnir það líka að það er ekki að aukast sko, og ég man síðustu jól þá var svona í kringu landið hjá þeim sem voru þá með jólaaðstoð, það var ekki að aukast á, en eftir að móti að þyngja sko, þeir sem að að leita eftir aðstoð að leita oftar og svona og eru bara að leita oftar og þú veist vantar meira, þeir sko vantar við til dæmis sem hjálpastar í kirkjuna, við lifum á fjármagni sem okkur gefið, eða við sækjum styrki og ég meina svo fyrir síðustu jól þá gátum við ekki hækkað inneignarkortin sem við gáðum fólki út af verðbólgunni, við ætlum að reyna að gera það í ár af því að við fáum líka minna fjármagn heldur við fengum áður fyrir, við finnum líka fyrir því að við þriðji geirinn að fá minni fjármagn og við getum aldrei aðstofa meira heldur en með það fjármagni sem við fáum gefins eða við sækjum styrki til, en það sem að mér þykir allra erfiðast í kringu þetta eins og Laufey segja áðan, þetta með sko langa áfallasögu hjá mjög mörgum sem ekkert hefur verið gert með og þetta vonleysi sem að kemur yfir hjá mörgum að þú tilheyrir ekki þessu samfélagi sem þú lifir í og leiðu hættir að tilheyra að þú hættir að vera hluti að því samfélagi gera gagn ef þú gerir ekki gagn að þitt framlag skiptir ekki máli þá alveg hræðilega erfitt að taka þátt í því lífi sem við erum alltaf að lifa og það þessi hópur sem eru að aukast og það er það sem að ég sé breytinguna vera menna, þú veist, til hvers segir fólk meira, þú veist, til hvers að láta sig dreyma, til hvers að þú veist, ég skipti ekki máli, það hlustar enginn á mig, ég hef ekkert fram að færa, ég hef ekkert að gefa og það er þetta sem er að aukast og mjög hættulegt fyrir hvaða samfélag sem ef að þessi hópur vex þá bara eigum við eftir að lenda í mjög miklum ágöngum og verður mjög erfiðara fyrir okkur að losa okkur út úr fátæktinni og félagslega einangurinn og einmannleikon sem því fylgir eða við þurfum ekki að vakna til lífsins með þetta og þetta er allra erfiðasta sem ég hef verið að sjá og mér finnst þetta vera að vaksa mikið bara hjá mjög mörgum. Þannig að þarna er náttúrulega ekki nóg einmitt að gefa bara fyrir jólin að gefa ölmusuna eða gefa styrkin, þannig þarf að gefa hlutverk og gefa tækifæri og gefa hlutdeild í þessu samfélagi. Við viljum það öll, bara það vilja allir. Meina, þú veist, við erum með hópa ungu fólki, ungu mönnum, við erum fyrir gamlu fólki sem að vantar þetta hlutverk og bara mjög margir sem þú er búin að vera í þessar stöðu lengi, þið finnst þú ekkert að hafa að gefa. Þú veist, fólk er bara að gefast upp, bara svona hugsun, hún er svo erfið og við þurfum ekki að hafa samfélag sem að, þú veist, að við búum til samfélag, hvernig sem við ætlum að gera það, að nýta þriðjan geira meira eða hafa svona alls konar prósentu vinnur eða bara hvað sem við gerum, bara að þú veist, ef þú eru áhuga frímerkjasöfnun, þú getur fundið eitthvað stað þar sem þú getur farið í frímerkjasöfnun eða þú veist, kórsöng eða unnið 5 tíma á viku eða við þurfum að fara að breyta okkar samfélagi mjög mikið til að mæta þessum hóp áður við lendum í bara mjög erfum og miklum ógöngum. Já, ég held einmitt að sko upplifun margra af kerfinu svolítið að það alltaf verið að slá á puttana þér og sko aðstöðin sem verið að reiða fram kannski ekki endilega í takt við þarfirnar þínar. Mér finnst til dæmis að verið mjög illa staðið að sko því að styrkja fólk til náms og það einmitt þetta með sko við erum alltaf með lánasjóðin sem hvað heitir hann aftur núna Mentasjóður námsmanna, já, einmitt sem áður fyrir LÍN og svo einmitt sko ef þú ert í lánshæfu námi þá verður að sækja þangað annars dettur á milli kerfa og færð ekki styrk, þú veist að því sveitafélagið má ekki styðja þig, þú veist það er alls konar eitthvað svona og það einmitt þetta með sko nám að það
það svo margt fleira sem felst í námi heldur en bara endilega það sem þú ert að læra. Þú veist, það félagsskapurinn, það eru alls konar sko þú veist, hugurinn á þér víkkar við að fara í nám og bara þetta, þessi samskipti við aðra nemendur, við kennara og fleira að þú veist, þetta eitthvað sem að kannski, þú veist, þú opnar kannski á nýjar leiðir sem þú getur farið í lífinu. Og öðlast sjálfstraust kannski til að standa fyrir máli sínu eða láta rödd sína heyrast. Akkurat, og þetta sem að Vilborg var að tala með að finna sér svolítið farveg, finna sér hlutverk í samfélaginu. Og ég held að þetta sé líka annað með kerfið að það þú veist, efnahagslegt öryggi rosalega mikil ávísun á ofbeldi. Efnahagslegt öryggi? Að þeir sem eru óöryggi, já. Eða sem sagt, efnahagur og sem sagt, berskjöldunin þín gagnvart ofbeldi samhangandi. Að því verð sem stendur efnahagslega því útsettar ertu að verða fyrir ofbeldi bæði af höndum kerfisins og bara samfélagsins í heild. Þannig að ég held bara, þú veist, við höfum enga hagsmuni af því að hafa fólk í fátækt, enga. Þetta býr bara til samfélagsleg vandamál sem svo auðvelt að koma í veg fyrir. Og ég held að sé með þetta, þú veist, þetta ekkert endilega bara með þú veist, að dæla meiri peningum, heldur þetta líka bara að búa til pláss fyrir fólk og hvort sem það með einmitt svona grasrótarstarfi og leyfa fólki að bara opna einhverjar dyr fyrir fólk til að koma innum. Ég held að það sé, þú veist, þetta tala svona lágþröskulda úrræði, ég meina þá við held ég bara allstaðar í samfélaginu að það verður að vera einhver staður sem þú getur komið inn á og svona svolítið fundið þér farveg. Þannig að já, það svo margt sem væri svo miklu einfaldra að gera heldur en ég held að stjórnvöld oft einhvern veginn sko mikla þetta fyrir svo, þú veist, ég veit ekki hvort þessi skortur á vilja eða hvort þetta sé bara vanþekking. En það ekki skortur á fólki sem til í að veita leiðsögn eins og þú sér við þetta borð. Nei, þannig að allt já. Og það alveg talandi skýrslu, það nú ekki svona búið að kanna það að það erfiðar fyrir börn, eða semst vandamál vindur upp á sig sem sagt fer á milli kynslóða, það ekki? Jú. Þannig að það aðeins erfiðara fyrir börn sem alast upp í fátækt að brjótast út úr, eða hvernig svo svona lógík? Já, það bara, ég meina við sjáum það í rauninni bara í nýjustu PISA gögnunum, það sem að sést að börn sem sagt með verri félags- og efnahagslega stöðu, þeim gengur verr á þessum PISA-prófum til dæmis, svona eitt dæmi og það bara segir sér sjálft að börnum svona sköpuð mjög mismunandi aðstæður eftir efnahagsstöðu foreldrana og það mun birtast og birtist okkur bara mjög víð og það endur líka svona áhugaverðar rannsóknir varandi annara kynslóðar innflytjendur, þú veist að fyrstu kynslóðar innflytjendur til dæmis yfirleitt með mjög góða líkamlega heilsu, þú veist í landinu sem við koma til, en svo annara kynslóðar innflytjendur standa átt mjög hallum fæti varandi líkamlega og andlega heilsu og þannig að þetta allt bara já, ég held að bara sem þú segir, það miklu einfaldara í rauninni að leysa þetta heldur en að hafa þetta svona sko og bara fyrir framtíðina og bara velferð fólks og samfélagsins. Sko auðvitað við alveg að horfa á sko örugglega þriðju og núna líka fjórðu kynslóð barna, þú veist, einstaklingar sem eru bara fastir í þessari fátækra gildru og hvað sem bæði efnaðs og líka allt í kringu það og það alveg þú sem við erum að sjá og við erum bæði að tala skólagöngu, styttri lífslíkur þú veist, það allt þarna inni þetta ekki bara krónur og aurar, þetta bara, þú veist, þetta tekur yfir öll lífsgæði einstaklinga og þessar fjölskyldna þannig að það sem við erum alveg að horfa á og vitum að við og það vita allir það. Þannig að við þurfum ekki bara sem þjóð og sem þegnar að vera duglega
að hugsa huga þeim sem eiga bátt eða svoleiðis, svo náttúrulega oft svolítið fyrir jólir, fólk náttúrulega mjög margir yndislegir að útbúa einhverjar fallegar gjafir og svoleiðis, en við þurfum kannski líka að á sama tíma að hugsa svolítið það núna, því eins og þú segir nú kosningar og jól að reyna átt okkur á því hvort við getum ekki reynt að kjósa einhverjar svona alvöru breytingar á skora þennan vandahólm og kannski skora á stjórnmálafólk með að taka þetta ráðast í bara alvöru aðgerðir, ekki? Kom tími til. Já, heldur betur. Ef að setja þetta þar með á dag, þeir eru búin að setja þetta alveg rækilega á dagskrá og búin að vera allir því mörg ár en takk fyrir að gefast ekki upp og takk fyrir komin á spjallið. Laufey Líndal Ólafsdóttir í samtökunum PEP, samtök fólks í fátækt, Vilborg Oddsdóttir félagsráðgjafi hjá Hjálparstarfi kirkjunnar og Kristín Heba Gísladóttir framkvæmdastjóri Vörðu, rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins. Kæra þakkir fyrir að koma og tala fátækt og hvernig við getum kannski gert fátækt og það að komast úr fátækt að kosningar efni þessara kosninga og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir. Ég heiti Oddný Eir og það var Pétur Fjellsteð sem kom þessu spjalli til ykkar. Kæra þakkir. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi.